إليه الرب القدير مريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون قد ضمن تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همه. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعده. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب عبد الله بن علوي الحداد، إلى أن قال رضي الله عنه: قض من تعالى بالرزق القوام. Allah subhanahu wa ta'ala menjamin rezeki, yani wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada apapun yang melata di atas muka bumi ini kecuali dijamin rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Qadda min ta'ala birrizqil qawam ja'alallahu fil arzaqi taqdiran wasi'ah. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan rezeki ini ada yang sedikit, ada yang banyak, wa kulluha bi amrihi. Dan segala rezeki baik yang sedikit atau yang banyak itu dengan keputusan Allah, dengan ketentuan Allah. Wa ja'ala dhamana likulli dabbatin 'alal ardi min dawabil barri wal bahri fima yata'allaqu birrizqi al-qawami muddatal umri alladhi kutiba laha. Dan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan jaminan kepada seluruh makhluk baik di daratan atau di lautan akan rezeki masing-masing sepanjang umur makhluk tersebut. War-rizqul qawam ar-rizqud daruri alladhi yaqumu bihi al-badan ma dama fil hayah. Rezeki yang dimaksudkan rizqul qawam adalah rezeki yang mustahak, rezeki yang darurat, rezeki yang asas, yang basic, itu rizqul qawam.
Yang mana rezeki ini yang dimaksudkan adalah untuk memberi kesehatan kepada tubuh badan sepanjang hayat, yakni keperluan tubuh badan untuk bergerak, melangkah, memerlukan kepada makanan, karena daripada makanan akan ada energi pada tubuh badan. Maka keperluan tubuh badan pada rezeki berupa makanan itu rizqul qawam. Walan yamuta ahadun hatta yastanfida rizqahu walau miqdara habbah. Dan tiada mana-mana makhluk akan meninggal dunia melainkan rezekinya mesti sudah terpenuhi walaupun sebesar biji-bijian. فإذا بقي لك يوم في الحياة فرزق هذا اليوم مضمون لك من قبل خالق الحياة والموت جل جلاله. Bila umur kamu itu hanya ada sisa 1 hari, maka rezeki kamu untuk hari tersebut sudah dijamin oleh Yang Maha Menciptakan kehidupan dan menciptakan kematian, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha hatta idza faniya ajaluka faniya rizquka. Sehingga bila ajal kamu itu sudah tiba dan habis, maka habis pula rezeki yang Allah tentukan untuk kamu. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ahsinu fit talab. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Ruhul Qudus, yang dimaksudkan adalah Jibril, menghembuskan dalam hati aku, maksudnya memberitahu pada diri aku bahwasanya tidak ada satu nyawa yang akan mati melainkan rezekinya sudah terpenuhi dan juga ajalnya sudah sampai. Maka hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, berhati-hati, hendaklah kamu takut kepada Allah dan berbuat ihsanlah dalam mencari, dalam meminta kepada Allah rezeki atau mencari rezeki. Lakinna akthara ma yatanafasu fihi an-nasu wa takalabuna alayhi laysa ar-rizqul qawam. Akan tetapi yang menjadi permasalahan adalah manusia saling bersaing dan berlumba-lumba untuk mendapatkan rezeki yang bukan qawam. Apakah rezeki yang bukan qawam? Maksudnya rezeki yang lebih. Tadi di atas dijelaskan oleh penulis bahwasanya Allah menjamin rezeki untuk manusia, rezeki yang asas, rezeki yang pokok, keperluan untuk menyambung hidup, itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun yang berlaku kepada manusia adalah yang dicari bukan rezeki al-qawam, yakni bukan rezeki yang asas dan pokok. Wa innama ma zada ala dhalika min anwa'i tawassu'ati fil madahiri was-suwari wat-tafakhuri bil faniyat. Akan tetapi yang dicari oleh orang ini adalah rezeki untuk berlebih-lebihan, menunjuk-nunjuk, berbangga-bangga dan rezeki yang lebih daripada keperluan. Walau anna kulla wahidin talaba rizqa al-qawama waqtafa bihi lama ra'ina hadhihi al-huruba allati naraha al-yawm. Kalau seseorang itu merasa cukup dengan rezeki untuk keperluan meneruskan hidup, maka kalau manusia merasa cukup dengan rezeki itu, maka tiada akan berlaku peperangan yang kita semua menyaksikannya saat ini fil Yaman wa Syam wa Libya wal Iraq wa ghairiha min buldanil alam, baik itu peperangan yang berlaku di Yaman, di Syam, di Libya
di Iraq dan juga di lain-lain negara. Lakin indahum atma'un ma baina mita'id dunya wa ma baina sultatiha wa hukmiha. Akan tetapi peperangan masih tetap berlaku, yang kesemua peperangan itu hanya semata-mata ingin memenuhi sifat tamak dan rakus kepada kenikmatan keduniaan, meraih kekuasaan dan kerajaan. Yataqataluna 'alaiha. Mereka saling berbunuh untuk mendapatkannya. Fa'arradu anfusahum li dhaya'id dunya wad din wal akhirah. Mereka telah mencampakkan diri mereka kepada kebinasaan di dunia, kebinasaan pada agama, dan kebinasaan di akhirat. Al-Syekh atau Al-Habib Umar ada menjelaskan, menguraikan kata-kata Imam Abdullah ibn Ali al-Haddad, yang kata-kata beliau itu diambil daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjamin rezeki pada setiap makhluknya, baik itu rezeki manusia, jin, binatang, bahkan ikan di dasar lautan pun juga rezeki ke semua makhluk itu bergantung kepada Allah dan sudah dijamin selama mana makhluk itu masih hidup. Tidak dilahirkan makhluk hidup, melainkan rezekinya sudah dijamin sampai akhir hayat si makhluk itu. Tidak ada manusia yang dilahirkan kecuali rezekinya sudah dijamin sampai dia wafat. Tanpa terkecuali, semuanya dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham dong? Dan di dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada yang melata di atas muka bumi ini kecuali dijamin rezekinya oleh Allah. Allahu yarzuqukum wa iyyahum. Allah yang memberi rezeki kepada kamu dan kepada mereka, yakni kepada sesiapa daripada keturunan manusia dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Allahu khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hal min syurakaikum man yaf'alu min dhalikum min syai'? Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, Allah yang menciptakan kamu, Allah yang memberi rezeki kamu, Allah yang menghidupkan kamu, Allah yang mematikan kamu. Adakah sekutu-sekutu yang kamu jadikan Tuhan boleh berbuat seperti Allah? Faham dong? Ada soalan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikrofon kan aku meninggal. Akif. Pelajar boleh dengarkah? Naam. La ilaha illallah.
Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menzahirkan kekuasaannya dalam firman-Nya, Allahu khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allah yang menciptakan kamu, Allah yang memberi rezeki kamu, Allah yang mematikan kamu, Allah yang menghidupkan kamu. Hal min syurakaikum man yaf'alu min dzalikum min syai'? Adakah sekutu-sekutu yang kamu jadikan Tuhan boleh berbuat seperti Allah? Menjadi satu pertanda kelemahan iman bagi seseorang bila dia menyangka kalau dia tak boleh makan. Akan menjadi satu pertanda kelemahan iman seseorang bila dia meragui bahwasanya rezekinya dan ahli keluarganya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia masih tak ada kepercayaan seperti apa yang sudah dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim bahwa Allah menjamin rezeki setiap makhluk, masih dia ragu-ragu, maka dalam hal ini hendaklah dia bermuhasabah akan imannya. Hendaklah ia memperhitungkan sejauh mana imannya. Faham dom? Bagi rezeki yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah rezeki yang asas, yakni untuk makan, minum, keperluan untuk meneruskan hidup sudah dijamin sampai ia wafat. Namun yang berlaku kepada manusia adalah tamak, yang tidak merasa cukup dengan rezeki yang Allah sudah jamin. Sehingga mereka bersaing untuk mencari duit untuk memenuhi dapur mereka dengan tamak, dengan tidak merasa cukup dengan apa yang ada, sehingga bersaing dengan cara yang tidak sehat, dengan merasuah, makan uang riba, dengan pecah amanah, dengan berkhianah, dengan mencuri, dengan cara apapun juga. Faham dong? Apa yang berlaku daripada peperangan demi peperangan yang ada adalah ingin mencari kuasa. Yang kuasa itu bahagian daripada keduniaan, daripada sifat rakus dan tamak. Faham tak? Sehingga berapa banyak nyawa yang terkorban disebabkan oleh kerana sifat rakus kepada kekuasaan, sementara rezeki mereka sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ajibu anna ahadahum yatma'u fi syai'in min ad-dunya fayabi' dinahu min ajlihi thumma la yajidu dhalik. Yang sangat menghairankan adalah seseorang itu rakus akan keduniaan sehingga untuk mendapatkannya dia menjual agamanya hanya semata-mata untuk mendapatkan keduniaan. Penghujungnya dia tak dapat itu dunia yang dicarinya. Sebab apa yang sudah dijamin oleh Allah akan rezekinya, itu yang akan dia dapat. So, kenapa mesti dia mengorbankan agamanya? Macam apa maksud mengorbankan agamanya? Menjual agamanya. Menjual prinsip agama atau menjual harga dirinya untuk mendapatkan keduniaan. Ada orang melacur untuk dapatkan rezeki. Ada orang mencuri untuk mendapatkan rezeki. Ada orang rasuah untuk mendapatkan rezeki. Orang makan riba untuk mendapatkan rezeki. Sehingga dia telah menjual prinsip agamanya dengan melacur, dengan menipu, dengan merasuah, dengan khianat, dengan pecah amanah, dia ambil duit orang, dia merompak, semata-mata untuk mendapatkan rezeki yang hakikatnya Allah sudah jamin. Nah,
Amma man yarjullaha wa yadma'u fihi wa yasduq ma'ahu fala yakhibu abada. Adapun orang yang betul-betul dia meraih dan mengharap kepada Allah akan rezeki dari Allah dan hanya berkeinginan rezeki yang datang daripadanya, maka dia akan bersungguh-sungguh mencarinya dengan cara yang betul dan tidak akan dihampakan. Bal yanalu ma yarju fawqa ma yarju wa fawqa ma yarju wa ya'mal wa yatlub fahakadha mu'amalatullahi lil 'abid. Sehingga seorang hamba yang bermuamalah dengan Allah terhadap rezeki yang Allah janjikan, mereka akan berusaha dengan mengharap kepada Allah dan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan harapannya. وما دام أن رزق القوام في الكتاب العزيز مضمون فأمام هذا الضمان يحرم القلق والشك والارتباك على الجميع ويحرم الاستعجال بطلب الرزق بربا أو سرقة أو غش أو أي شيء مما حرم الله. Kalau rezeki yang asas itu sudah dijamin oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, maka tak sepatutnya seorang hamba ada padanya bimbang, ragu, tidak yakin terhadap apa yang sudah dijamin oleh Allah. Dan diharamkan bagi hamba tadi terburu-buru untuk mendapatkan rezeki yang diinginkan dengan cara riba, mencuri, menipu, dan dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yahrumu aidan 'ala al-qadir al-mutafarrig alladhi ja'ala Allahu fi hawzatihi wa da'iratihi man awjaba 'alayhi nafaqatuhum aw yatakhalla 'anil kasbil halali fayudayyi'a auladahu wa usratahu. Seperti juga diharamkan kepada mereka orang yang dia mampu untuk bekerja, untuk berusaha, mencari nafkah untuk dirinya atau untuk orang yang wajib nafkahnya ke atasnya, lalu ia melepaskan dirinya daripada tanggung jawab itu, tak mau bekerja, sehingga mengabaikan keluarganya dan anaknya dengan alasan Allah sudah jamin rezeki. Faham tak? Ada sebahagian orang dia tak mau bekerja, dia mampu untuk bekerja, tapi tak mau bekerja. Apa alasannya? Allah sudah jamin rezeki. Kadang-kadang digunakan dengan dalil Al-Quranul Karim. Wa ma min dabbatin illa 'ala Allah rizquha. Setiap yang melata di atas muka bumi sudah dijamin rezekinya oleh Allah, maka dia tak bekerja. La hawla wala quwwata illa billah. Kata penulis di sini, ini adalah merupakan satu kesalahan di dalam memahami arti jaminan yang sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, karena Allah Subhanahu wa taala memberitahukan rezeki dijamin, Allah juga yang memerintahkan kepada orang yang rezekinya dijamin untuk dia bekerja. Sehingga orang bekerja mencari rezeki bukan semata-mata melihat usahanya sia-sia karena rezekinya sudah dijamin. Tapi orang mencari rezeki itu adalah satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan pada iman, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan rezekinya yang terbaik bagi kita, rezeki yang halal, yang barakah. Dan moga-moga Allah anugerahkan syukur pada rezeki yang Allah berikan kepada kita. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha maqbul. Wa ta'amin kullu summa wa sallallahu alaihi darabatan fi dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وآخر دعواهم من الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة